Les jets d'eau. Dans les villes de nord et de mysticité, il y a des jets d'eau doucement invisibles, au bruit calme, de temps en temps ressuscités, et frais comme le nom des ruisseaux dans la Bible. Vieilles villes qui sont un moment rafraîchies par ces colonnes de cristal éblouissants, avec des chapiteaux de givre s'élançant, et les villes sans joie ont eu leurs élégies. Dans les cours des maisons, dans les jardins des cloîtres, les jets d'eau montent et retombent en leurs vasques, et sans cesse se reforment comme une vague. Et, dans le soir, on les entend croître ou décroître. Oh, jet d'eau, toute cette innocence qui joue avec soi-même, comme un pan blanc sous la lune. Le jet d'eau a frémi, ça semble, fait là-haut. Tant de jets d'eau qui se répandent dans la brume. Doux jets d'eau, innocence et froideur. Ils sont vierges et semblent se vêtir de blancheur unanime. Chaque élan est comme un nénuphar qui émerge, et c'est, au loin, des reposoirs de mousseline. Vieilles villes qui en sont moins mélancoliques, comme si les jets d'eau pâle filaient du verre pour abriter sous une vitre des reliques ou filer de la toile en linceul de calvaire. À quoi s'occupent-ils, les doux jets d'eau cachés, où les villes en deuil lotionnent leur peine? Ils semblent chuchoter d'une voix presque humaine, comme s'ils remettaient à quelqu'un ses péchés. À quelle œuvre invisible est-ce qu'ils collaborent? Jets d'eau qui sont intermittents pour qu'on écoute, dans le silence gris que leur humeur déflore. Le temps s'enfuir pour ainsi dire goutte à goutte. Le jet d'eau dans le jardin d'avril est une première communiante, impatient, un peu puéril et fébrile, ayant peur d'arriver trop tard à la messe de la paroisse, et se plaignant du vent et du brouillard qui défraîchit sa robe blanche ou qui la froisse. Le jet d'eau semble à genoux, aux robes blanches en avalanche, ciel qui tremble et traîne qui défère, et cet égrenement d'un chapelet de perles avec un murmure si doux. Le jet d'eau tout le jour attend. Les fleurs ouvrent leurs cassolettes où dort un impalpable encens. C'est le printemps. Et le jardin s'orne pour la fête. On entend le jet d'eau qui prie, l'air à genoux dans le gazon, faisant monter toujours plus haut son oraison. Et le jardin, comme une église, s'assombrit. Alors voilà la lune offrant sa grande hostie. Le jet d'eau qui s'impatiente dans sa robe de communion croit déjà qu'il l'en communie. La lune aussi cache un visage, comme l'Eucharistie, qui lentement se dégage avec des lèvres et des yeux. Le jet d'eau songe que c'est l'heure. Il se lance, il avance, il ondule dans ses folles balades de tulle et croit sentir vers lui venir un dieu. Mais la lune est là qui demeure, dans un recul où nulle bouche ne la touche. Hostie violet qui s'isole, au loin, visage calme d'un témoin. Elle n'a pas voulu descendre, et lui, pauvre jet d'eau, n'a pas assez monté. Maintenant le soir tombe et il pleut dans la cendre, et c'est comme si rien n'avait été. À peine une étoile allume une veilleuse. Le jet d'eau qui a renoncé va replier sa robe cérémonieuse, toute pâle dans l'air foncé. Dans les jardins enclos, plus d'un jet d'eau dépasse, tel qu'une palme l'eau au mur. Il cessa, désirait le temps, dans les
l'espace, comme on baise une bouche, qu'il va baiser l'azur. Puis quand tombe le soir, les jets d'eau des jardins, dans les gazons qu'elle trempe, s'apaisent, vont s'éteindre en élans indistincts. Les jets d'eau ont baissé, comme baissent les lampes. Le jet d'eau s'est levé sur la vasque d'eau morte. Il a l'air dans le soir de quelqu'un qui exhorte et porte au ciel, dans un bouquet, une supplique. Le parc s'empreint d'une douceur évangélique et les feuilles vont se cherchant comme des lèvres. Seul le jet d'eau s'afflige. Il insiste, il s'enfière dans cette solitude où son élan se brise. Ah, que n'a-t-il plutôt humblement accepté le sort calme d'avoir pour sœur les rostés, et de ne se crisper qu'à peine sous la brise, et d'être un étang plane au niveau du jardin. Orgueil. Il a voulu toucher le ciel lointain, s'élever au-dessus des roses, au jet d'eau, qui se termine en floraison de chapiteaux, comme pour résumer à soi seul tout un temple. Ah, l'effort douloureux, toujours inachevé. Il est debout, encore qu'il chancelle et qu'il tremble. Il est celui qui tombe après s'être élevé. Il rêve en son orgueil l'impossible escalade de l'azur où planter son frêle lys malade. Il est le nostalgique, il est l'incontenté, il est l'âme trop fière que le ciel aimante. Ah, que n'a-t-il vécu du sort des rostés parmi l'herbe où leur vie est heureuse et dormante? Il est le doux martyr d'un idéal trop beau. Il espérait monter jusqu'au ciel, le jet d'eau. Mais son vœu s'éparpille, et sa robe retombe, remplie de genouillers comme sur une tombe. Le jet d'eau monte dans l'air bleu et retombe sur lui-même. On dirait un adolescent qui s'aime et se caresse avec ses cheveux. Le jet d'eau se contemple et s'adore dans le vasque en miroir. C'est Narcisse. Sa crinière d'eau s'échevèle, mais le soleil l'adore. Le jet d'eau rit et se secoue, comme s'il avait des ailes. C'est de l'eau qui, avec de l'eau, joue. Le jet d'eau s'émerveille de s'élever si haut qu'il se continue. Puis, par moments, il s'élargit comme une treille qui se tiendrait d'elle-même en suspens. Le jet d'eau rit, tel Narcisse, car, tout son eau retombant, comme un linge qui s'éparpille, il semble que c'est de soi qu'il se déshabille et qu'il est enfin nu. Le jet d'eau dans le soir monte, lanciolé. Près le lance d'eau pâle en un parc désolé, où l'ombre, au marbre blanc, s'est tressée en épines. Un coq lointain pousse son cri de trahison. Les pieds de Judas font pleurer le gazon. Tous abandonnent à des douleurs comme divines. Le passant qui se signe est en forme de croix. L'eau de laiton qui rêve à l'heure soudain salie d'un vase d'amertume avec toute salie. Or la lune a surgi dans l'ombre qui s'accroît.
C'est comme une blessure au milieu du silence, par où coule le sang de la nuit en ruisseau. La lune saigne, il semble, à cause du jet d'eau. Et c'est la plaie au flanc, ouverte par la lance. Les jets d'eau sont déroués d'une soie impalpable et blanche. Au-dessus, la lune se penche, c'est la fileuse aux soins muets. Les jets d'eau envient de leur soie qui se longe, tourne, se ploie, en liquides et chauds. La lune file les jets d'eau. Oh, ces fils d'eau s'amincissant et qui s'effilochent. C'est comme si on voulait filer de l'encens ou des sons de cloche à un silencieux rouet. La lune file les jets d'eau. Les jets d'eau sont omnicolores. Ils prennent toutes les nuances selon l'heure et le ciel, prisme toujours en fuite et qui se recommence. Il semble que chacun d'eux élabore une part de l'arc-en-ciel. La lune file les jets d'eau par les fileuses en robe blanche qui sur eux, ça et là, se penchent avec de calmes yeux. Mais alors on dirait que ce sont des cheveux qu'elle file sur un tombeau. La lune file les jets d'eau. Sous le ciel maladif et que l'orage souffre, mon âme se sentait devenue un jardin. Mon âme se sentait un grand jardin qui souffre, un jardin qu'on croyait jusqu'alors anodin, mais où la belladone éclot et la ciguë. Dans ce jardin de mon âme monte un jet d'eau, et la foudre qui vole est comme un rouge oiseau que le jet d'eau poursuit de ses flèches aiguës. Mais la foudre est trop haute, le jet d'eau monte en vain. Ah, s'est lancé d'en bas vers un but trop divin. Et le jet d'eau s'endort sur ses flèches vaincues.